6 schedule chodorde pukalake BJP la penke la dak nili pudamang tu mangke constitution kachini ni tum sekani je lake athe pinier ni si dak 6 schedule teng pen kam ke claim pamelo pu karbing autonomous council long thelong le tu no nili tuma sar jai ka thar 2015-16 pen la baso 6 schedule lam na ki purpi ak pen si pinier ni karbiang long ara tum ka chini jo la pen la so join si pini BJP atum stame pini seminar binang kok lapen pini ongdung national party long edo tuman setame 6 schedule ko pima pu lang nang koklo kitab nam nang kok lasi 6 schedule chodorde 6 schedule sedorde pokela ke karbiang long national party mata RSS long RSS ai jenatum kaning je alam chot pini ani meghalaya punon khasi hills autonomous council punon jantia hills autonomous council tumon garo hills autonomous council tumon mizoram long lai chakma autonomous council tum punon ba manipur long 6 schedule hamar ke do tum punon hala daga leader tum pini ani antame 6 schedule chodorde 6 schedule ke heno 6 schedule ke aliave pu pini ani antame ningje je pina jong se 6 schedule se chodorde 6 schedule aja ko ngave polotante Arunachal Pradesh ke bang autonomous separate state ke long jiting piglo kupi percent alang tum assembly long 6 schedule nangji polan tum pini ani che parai delo pini ani Kashmir lo Ladakh autonomous council tum territorial council manalo pini ani halang tum de 6 schedule nangi polang tum pini ani ke hangarat kopi thelonte pini ani itum han ke han 1951 pencil tum han ke las baso 6 schedule ka ki joyce nang pidalo tum ha ke long tum tale tum ko original 6 schedule se ke long tum tum ke seta pini ani la bangso 6 schedule teng pen pini ma chok kam claim play pini agreement kapre more power ke wan pen alang tum power ke deng tum ke dolo MOU che toklo MOU se toklo seta 6 schedule teng pen kam claim play pini ani anstame pini ani bangke ke dotang apawaran tame kapechiru i phanbang se kam claim thuro Elwin Teron pulo land settlement putha de non land settlement putha jong se Assam government aning hang pulo tangte ki pitang apota an sedame Assam government tum thane dun pusgani ke di lake chok chipi kalam no lake alang like RSS agent biji lake government agent apan ke thek bi non kani je ne kani che nam ne lage la bangke chok chipi kalam lu pulo tangte ini tum 70 years se kar bitum ke chipi tang apota ni tum cancel apomante la kalimati la sili tuma sar jaya ka thar arni si ni thoma prang ta tok solong da paklar lo kente Assam Land Regulation Act arona teng pen kam klemon dengun delo posi kam klemon asor teng pen la si alang ligi puang tung kela lo la long le aron ka chi pi pan chenglok 6 dola cha kong anta me Assam government han si chi pi da nai la si APHLC fan kelang e amen pen bai tuma sar jaya ka thar pen kelang e amen pen ke nang litum BJP atum nang litum la 6 dola cha kong ma chi pang boderi la ke jong se tip ke chepang bolo polo tang te la ke litum chilong lelo lage 1969 ni litum autonomous state long lo litum war philo litum leader tum litum karbia leader tum bang chumang atum dengon delo bang autonomous state kali be separate state ni long alo ta karbia tum ke 1969 aning kan itum la bang so autonomous state war philo pini arnian tam itum long lelo chihang bong la si 6 schedule chodor de dat ho 6 schedule ke bi hek ho pu bang ke la ke nang litum hala kapor hi 6 schedule kitab ke lang le la pen kachini ne tum sile kaning je jong si 6 schedule aja kong do ma ve magana tum lang tum pulo te ele tum 24 plus organization hood paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen council long voter list separate electoral roll kasalam je phan Guwahati high court pen tum party na pilo gente te kupia posi hala so teng pen dak voter list akimi salam le dolante voter list akimi jong si salam lo pulo te ang tan man ke wang ke bege che tum amen ke than la po gente di vote nong senang jong long le dalo pulo te tum development na hang nong le gente sakuri ta na hang nong le gente towar tan hang nong lo gente hemso tan hang nong lo gente la lo pulo tang te sakuri pen chenglok development asai pen chenglok towar pen chenglok hemso pen chenglok ta tribal mate tum kar bidum silong la po gente de la tum je ko bidalang ma di la hello la si ile tum dak 60 dulu no jakong do ulang da la pen da ke tribal area paragraph 20 ke tribal area putang de lo posi da ke 6 dulu lo long no hok ta 1% ba non tribal ba dak tek pong chom tu alam ba ga tok masi tok tek pulutang tela dang itum akapre ka khaya phan kangjin sowara nai hem irit ka chipilap nai hem irit ka chipi chole elong lena chipilap nai pa lama mase avila da paragraph 31 elong langon hala da nal tum long le jolong le baharan na pilong le putulang hala da nang tum even kosono ho kardom hem di mondir phan to arna kapre arnam kardom hem phan anta nang tum piun ela da dake 6 dola habar ke lake komane thorom han kelang selet pugali komane khai phan kelang selet kali seta ili tum ke akhai ke dake lak kepta be lasi la lak kepta be akhai tumsi hala kuti pharu isisu se de hala ya khai ame thanga country do ame thanga state do masi tum injin su dunalang mante lasi Elwin Teron alang li rada phan ka pamang hualam ke lake
kapa cobai pame la pen ke la ke rat tum chini pame lo la pen itum APHLC pen la July siklong bong mat prapjin ben itum 6 schedule pota itum seminar biji la pen aso seminar lo itum expert 6 schedule expert hexer tum han itum pha ponji la pen kar biang rong rat atum mohal asor ni bang nan tum nang chitong non na tum kar juyelam doubts don same hal asor ni nar judu no na tum chini po